Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 19 kan bulan na Nobyembre taon 2022. Liwat mga atod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes, sagkod Sabado. Live din do kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News, official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangarang kan bilog na news team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta. Ini po si Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, schedule kan voters registration sa Disyembre. Iniluwas na kan Comelec. Ang detalyes kayan halik kay Paulo de los Santos. Piglinaw ni Election Officer Attorney Mike Cojolia Jr. pamayokan Commission on Elections o COMELEC sa siyudad din Naga na sarado an sa iyang opisina durante kan Christmas as in New Year holidays. Ini ang naging anunsyo kan abogado katakod kan voters registration na nagigibuhon po Disyembre 9 ngunya na taon sagkod Enero 31, 2023. Lunes sagkod Sabado alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Sigun ki Julia, na 6 días kada semana ang voters registration para sa barangay and SK elections na piglalauman sa Oktubre 30, 2023. Alagad sarado ang COMELEC office sa Disyembre 24 sagkod 25 ngunya na taon asin Disyembre 30, 2022 sagkod Enero 1, 2023. Apuera sa koordinasyon kan COMELEC Naga sa mga barangay para sa pagbandilyo kan registration asin sa government agencies na mataong seguridad durante kan halabang pila sa registration. Pigko konsideraman kan opisina ang kooperasyon kan mga mall na makakataunin bastanteng espasyo para sa dagmang na aplikante na piglalao man na magruso sa last day kan voters registration Enero 31. Marorumduman pigtalaan na kudta sa Disyembre 5 ngunya na taon ang barangay and SK elections alagad pighira sa Oktubre 30 masunod na taon susog sa RA 11935 na nagpapasuspender sa nasambit na perilian. Sa presente, 119 na botante ang nakaparehistro sa siyudad din Naga na piglalao mang madugangan nin 10,000 sagkod 15,000 na botante sa registration. Ang syempre weekdays kita mo na Monday to Friday alas 8 ng aga hanggang alas 5 ng hapon kita ma-process. Pag Sabado and holidays bukas man po kita pero syempre may holiday lang na day bukas pala nitong syempre 24, 25 itong December tapos syempre petsa 30, 31 kang December tapos itong New Year vacation New Year schedule na ito lang holiday ta tapos itong petsa na may laog pero more or less bukas kita kaya Monday to Saturday Monday to Saturday 8 AM to 5 PM. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto mga rekisitos para sa pagpapatugdok nin bagong eskwelahan kan lokal na gobyerno kan Naga isusumiter na kan DepEd Naga. Ang detalyes kayan halik kay Joel Sulina. Kinumpirma kan DepEd Division Office sa Siyudad ng Naga na on process na ang mga kinakaipuang dokumentos na isusumiter sa DepEd Central Office para man sa planong pagpapatugdok ning duwang bagong eskwelahan sa syudad. Sa tabang kang gobyerno lokal sa pahayag ni DepEd Naga Division Information Officer Jerome Baldimoro, dakulang bagay na igwana ning nakatalaang ipatindog ng mga bagong eskwelahan kumo kada taon nagsasakat sa 20% ang numero ka mga estudyante sa elementarya asin sekundarya sa mga public schools
Kasabay pa ang pag-transfer ka mga nagkapirang estudyante gikan sa ibang lugar asin mga halikman sa mga private schools. Tigpa-process na po si mga papers, si mga necessary documents for the opening of these 2 additional schools sa Naga. So in partnership po, of course, with LGU through Mayor Nelson Ligasio. Ehemplo na digdi ang kakulangan ng classroom sa Naga City School of Arts and Trade dyan sa Barangay Sabang na nangangaipo ng 20 classrooms para sana maakomodar ang numero ka mga estudyante kaya temporaryong shifting ang sistema sa klase. Kasabay pa kang kakulangan ng mga paratukdo sa nasambit na eskwelahan na ang inisyal na laknang na ginibok ang DepEd iyon na magsubli ng una ng high school teachers hali sa iba pang public school. Sa igo din po kasing mga schools na may sobra na teachers, ito po ang kukuanon duman para ilag po duman sa NCSAT. Kumbaga, sublian mo nang mangyayari kasi siguro kayong mga schools na may sobra duman na saro, tapos pwede siyang sublian mo na ni NCSAT for the meantime hanggat di pa po nag-aabot si mga items for additional request for teachers kang NCSAT. Kasi forwarded naman po si mga request to the regional office and central office po. Marurumduman, inasigurar ni Mayor Nelson Ligasio na igwan ng plano ang gobyerno lokal sa masunod na taon na ipatugdok ang bagong Mabulo Integrated High School dyan sa Barangay Mabulo. Dangan inaasikaso naman ang pagbakal kan lote para man sa ipapatindog na bagong elementary school dyan sa sitio sa Longgigi, Karanayan nga ring masimbagan asin masolusyonan ang kinakahampang na problema sa kakulangan ng classroom sa NCSAT asin Don Manuel I. Abella Central School. Para sa Nagangunyan News, Joel Sunina. Sa iba pang bareta, Comelec Naga igwang pagirumdum sa mga maut magkandidato sa barangay asinman SK election sa masunod na taon. Ang detalye sa kay Paulo de los Santos. Amay na pighiras ni Election Officer Attorney Michael Julia Jr. Pamayokan Commission on Elections o COMELEC sa siyudad din Naga na limitado sa 3 pesos sagkod 5 pesos per voter unprescribed expenses kan mga makandidato sa saindang kampanya para sa barangay and SK elections na pigmove sa Oktubre 30, 2023. Segun ki Julia, susog sa RA 9006 o Fair Election Act, limitado sa 3 pesos per voter sa barangay ang pigtutugot na gastuson kan mga kandidato na may political party affiliation mantang 5 pesos sa mga independente. Alagad pigsabi ni Julia na 5 pesos per voter ang ipapautob na prescribed expenses kan mga makandidato sa barangay sa Oktubre 2023. Huli tamaninigong non-partisan ang barangay and SK elections. Sa ibong kaini, piglino kan election officer, ang mga nasambit na kantidad, ang pigpapasunod kan COMELEC National Office sa presente, mantang mayo panin direktiba, manungod digdi. Sa Election Registration Board meeting, nagigibuon kan COMELEC, makalis ang last day kan voters registration sa Enero 30, 2023. Maaaraman ang consolidated number of voters kada barangay na babasehan kan gastos kan mga makandidato sa karampanyahan. Apo, base po naman sa Fair Election Act, pag may political party, 5 pesos per registered voter, ano po. Pero kung 3 pesos lang naman sa may political party. Pero barangay election kita, mga talagang political party, tanan partisan dapat ang barangay SK election. Selling ko 5 pesos ang allowable per registered voter. Pero medyo yan 5 pesos, 3 pesos nga ni ababa na yan. Sa for president gani, ang vice president 10 pesos. Pero mas 10 pesos pa, medyo ababa na talaga yan. Dapat i-amend na yan kang Congress yan allowable expense sa Fair Election Act. Pero sa kunyan, yan mo ng prevailing rate. Kaya yan naman ang susundon ka mga kandidato na hababa na. Sa actual nga talaga minsan nasa Brasinda kang gastos. Sa Election Registration Board meeting, nagigibuon kan COMELEC, makalis ang last day kan voters registration sa Enero 30, 2023. Maaaraman ang consolidated number of voters kada barangay na babasehan kan gastos kan mga makandidato sa karampanyahan. Pigsabi pa ni Julia, ang gastos iyo dapat ang laman kan Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Dokumento na pigsusumiter kan mga kandidato makalis ang eleksyon, ganador man o nadaog. Kaiba sa dokumento, ang lista kan mga persona hali sa pribadong sektor na naghiras nin fondo
para sa kampanya asin mga resibo na nagpapailing kan ginastos para sa campaign materials. Apoy radigdi, gigibuhon man ang candidates forum kung saan isa sa irarom sa seminar ang mga kandidato tanganing mapangadalan kan election rules, kabali na ang mga pigpapangalad arog kan pagdukot nin campaign materials sa mga government properties, vote buying asin iba pa. Sa nasambit na lay, ang mga violators mahampang sa padusang pagkakarsel na day mababa sa 10 taon asin day malampas sa 6 na taon. Kabali na ang disqualification sa pagtukaw sa man na public offices asin kawaaran nin diretsyo na makaboto na nakasurat man sa Batas Pambansa 881 o an Omnibus Election Code of the Philippines. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Sa ibang bareta, DPWH asin lokal na gobyerno kan Naga sabay na nag-inspeksyon sa nagpapadagos na konstruksyon kan Bicol River Esplanade. Ang detalyas kayan haliki Joel Solina. Aldaw na Lunes kang bisitaho ni Mayor Nelson Ligacion kaimba sina DPWH District Engineer Romeo Doloiras, ang kontraktor kang proyekto asin si City Engineer Alexander Canning para manhilingon ang nagpapanagos na patrabaho sa Esplanade o Boulevard Project sa Barangay Tabuco na igwaning road components sa area kang diversion road na nagahanggilid sa Bicol River sa good sa boundary kang Naga Milaora nangan makonekta sa Almeda Mabulo Bypass Road. Sigun sa alkalde, katuyuhan kang nasambit na pagbisita sa patrabaho, iyon na masiguro na tultol ang implementasyon kani unsain sa presente maabot na sa area kan Sagup Creek ang patrabaho. Naapwera kan road component igwapang ikakaaga ning mas o menos 25 metros na lakbang na tulay na iyong masumpay sa ibong napangpangkang Sagup Creek na igwa namang nakatagamang 45 million pesos budget na naipakiulay kan lokal na gobyerno sa DPWH asin DOTR sa nindong kan 2023 annual budget para man makabalyo ang mga maaragi sa lugar oras na makumpleto ang proyekto. Iyon tos ipaprioritize si Tulay. Hali duman sa 45 million pesos na naipakiulay tabo sa DPWH under the 2023 annual budget. Siring man magkakaigwa nin diit na correction kay itong direksyon kan magiging tulay. Tanganing magtama duman sa babagsakan sa balyong lote na kung saan ipapadagos naman si Esplanade or Boulevard sagod na duman sa may boundary kan Naga asin Milaor. So, igwa ng budget para duman sa tulay sa may Sagup Creek. Again, mahalaga po ito. Tanganing pakatapos kan tulay, makakabalyo si mga auto, si mga trucks na madaranin mga material sa balyong daga. Mayong ibang agihan kundi ito. Kaya, kumbaga, sinuswerte kita, nagtatarama-tama lang si mga pagkakataon asin si mga nag-aarabot man na budget. Labi pa sa 10 kilometro ang kinakaipuhan na makongkretong tinampo na igwapang components ng 3 lines o greenscape, pedestrian asin bike lane, kabali na ang parking slot na parte pa kansaro sa mga priority project ang hahamanong Bicol River Esplanade o Boulevard na matuon ng gayon asin atraksyon maging trabaho asin negosyo, kabali na ang pagtaong solusyon sa pagbawa sa problema sa trapiko sa kasentruhan kan Naga. Si component kan Esplanade, of course itong road nabanggit ko na sa bago. And then igwa pa po kayan sidewalk. Kung along the Bicol River sa wala igwa. And then from the rebatment kan Bicol River, magkakaigwa man po duman river walk, may bike lane, siring man may mga greenscape na inaapod. May mga tanong na tama lang si pagkadakula kan mga kahoy asin dapat may canopy po yan. And then may mga tukawan po yan. Plus igwang areas probably i-determine pa po
probably every after 150 meters or 200 meters, may parking slot para sa vehicle, at least three parking slots. Except duman sa may tapat kan tutugdukan ta kan People's Park and Recreation Center. Kasi magiging parking area ka ito, bako na along the road, kundi duman na mismo sa Partikan Park and Recreation Center. Para sa Anagang Union News, Joel Sunita. Mientras tanto, property owner kan historical site sa Barangay San Francisco, Ciudad Dinaga, liwat pigimbitaran o piglalauman kan sangguniang panlunsod na ma-attender na sa masunod na hearing. Ang detalyas kayan haliki Paulo de los Santos. Tanganing makoa ang lado kan pamilya Enrile na may sadiri kan lote sa Barangay San Francisco na kinabubugtakan kan Spanish era na presuhan na subot maut gabaon kinakaipuhan ang sa indang presensya sa seryening committee hearings kan Committee on Culture and the Arts sa sangguniang panlungsod sa ikaduwang pagkakataon na imbitado ang pamilya sa nasambit ng tiripon kan Lunes, Nobyembre 14, Mayo pa ni nag-atindir ni persona na pwedeng magrepresentar sa pamilya. Sigon ki Konsyal Jose Perez, chairman kan komite, maninigo na madangog ang lado kan pamilya tanganing mapag-ulayan ang mga maut nindang development sa lugar, mantang mayong nagagabang historical site sa syudad, asin masusunod ang reglas kan gobyerno, susog sa RA 10066 o National Cultural Heritage Act of 2009. Pigsabi pa ni Perez, may pakiaram, asin may poder ang lokal na gobyerno, napugulan ang subot demolition kan historical site, huli sa mga polisiya na may katuyuhan na mapreserbar ang mga siring na estruktura, mapa-private owned man o government. Ang gusto po ko tayo, magkaurulay ang lado kang sanggunian, kang Committee on Culture and the Arts, saka po si Pamilya Enrile. Manood po sa kung ano man ang plano nila dyan. Tangani po kung ano man ang plano, at least in accordance with what the law provides. Kung may dapat i-preserbar, i-preserbar. Kung piga-allow sinda kang lay na maglaagding mga improvements yan, so be it, no problem. Pero kung itong historical mismo na gusto tang may preserbar, gusto may preserbar kang mga nagenyo, dapat po pag-urulayan ta kung ang maray na gibuhon dyan na siyempre dahil man sinda malugi ta, sinda bagang naggasto na sinda sa pagbakal kayang property na yan. Ang lote, asin ang suano na estruktura sa lugar, dating propriedad kan Kapitolyo Provincial, kan mga panahon na nagseserbi ang syudad Dinaga bilang capital city kan Camarines Sur. 1948, kan maging independente ang syudad sa gobyerno probinsyal dahilan na mapabayaan ang estruktura na piggamit bilang karsel kan Tiempo Castilla, pigbakala kan pamilyang Enrile sa provincial government ang propriedad sa dahi pa maaraman na kantidad asin petsa kan barakalan. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Emergency Housing Assistance ipigduhol na kan National Housing Authority sa mga nagenyong apektado kan nakaagi pang bagyong Tisoy makalihis ang 2 taon. Ang detalyes kayan haliki Joel Sulina. Sa ibo kang naging abala, formal lang naitao kang Martes, petsa 15 ka Nobyembre sa PSO Training Hall kang National Housing Authority, Katuwangan City Social Welfare Office, ang kantidad na 5,000 pesos na cash assistance kada pamilya na totally damage ang mga kaharungan kan maglamasa ang bagyong Tisoy kan Disyembre 2019. Sigun kay Engineer Orlando Ramos, ang OIC in charge kan District 2 kang National Housing Authority Camarines Sur asing Camarines Norte District, inabot ning 2 taon sa paghalat ang mga affected families na pinag-assess kang barangay asin DSWD na totally damage ang mga harunga kada barangay kan magtama ang bagyong Tisoy. Inining huli man sa mga inagihang proseso kan mga dokumentos na naisumitir sa National Office kang ahensya bago nataunan ning fundo kan national government. Meron tayo yung EHAP, ito yung yung sa bagyong Tisoy amounting to 5,000 pesos per families. Medyo natagalan lang po dahil dun sa mga dokumentong kailangan namin
i-compile kasi alam naman natin yung gobyerno, maraming hinihinging document na natural naman kasi sinisiguro nila na yung perang ilalabas nila is nagagamit sa tama. Sinabi man ni City Social Welfare and Development Office Head Ms. Annabel Vargas na ang cash assistance sa nindong kang ihap, obheto, iyon na mataunan tulos ning diit na ayuda para maipatindog ang labing mga nadanyarang harong tuyong igwaning kalamidad. Alagad daw na huri, makatabang manlugod ini sa pang-urual daw na gastos kan mga naapektaran na kang nakalis na kalamidad. Actually, yan garo reimbursement na lang kang ginastos sa mga harong. Kasi sa ngunyan, maray naman ang mga harong. Ang pakiulitan na lang sa EDA, tama itong sinabi ni manager na dapat ilaag sa tama. Kasi kumbaga sa dead money, unexpected assistance ini. So, ilag nila sa tama. Dahil paglag sa sugal, bakaling pagkakan sa pamilya, kung medyo may ayuson pa sa aron, ipaayos yung kadikit. Para sa Nagangunya News, Joe. Mientras tanto, adaptive reuse kan mga historical sites sa Barangay San Francisco pighurot kan advocacy group sa pamilya Enrile. Ang detalye sa Liki Paulo de los Santos. Mantang padagos ang pag-urulay sa Committee on Culture and the Arts sa pagpreserbar kan dating karsel sa Barangay San Francisco na pig-establisar kan Tiempo Castilla. May abiso na ang Nueva Cáceres Heritage Movement Incorporation sa pamilya Enrile na maawot gibuhon commercial space ang lugar. Sigun kay Ateneo de Naga University History Professor Leo Paulo Imperial, presidente kan nasambit na grupo, mapapakinabangan kan property owner ang suanoy na istruktura sa pagi kan adaptive reuse. Pigpaliwanag kan profesor, non-adaptive reuse, sarong gawi nin pagpakarahay kan suanoy na istruktura tanganing magamit sa ibang katuyuhan. Pigtaon ng halimbawa kan maestro ang mga historical structures sa vegan na pigpreserbar asin piggamit sa komersyo asin negosyo, sa komersyo asin turismo, dugang ni Imperial. Mapupuraan sa rong parte kan historya kan syudad kung dagos nagabaon ang mga historical structures sa Naga kaya maninigon preservation kan mga siring na edipisyo na madugang sa importansya kan syudad din Naga bilang pilgrim city asin kabali sa mga naenot na Spanish royal city sa nasyon. Proud na ang Naga sa economic hub. Ito pong lugar na pala na ito sa background established siya mid part of the 19th century, 1846. And siya, almacen, warehouse siya. Facing siya sa river. Pero ngayon dahil ang development sa may mga roads na ang pag-imagine tayo gano'n nakaharap ka sa road. Pero yan po siya, sa likod po, bago may Bicol River, po pinapagsak ang mga produkto. Bago siya naging post office. Tapos ang recent memory na po nga, City Jail siya. City Jail Post Office. Pero bago po yan, initial na role niya. Kumbaga, iyan po ang nagpapahiling pa sa ito. Pwede ito ang bago sa itong memorya, istorya, na ang nagasang economic hub na nagyaman ang Naga dahil sa goods and services na exchange. So siguro sa po na pwede kaya may sarili po kung paano niya mag-log commercial establishment doon, baka pwede niya gamitin itong storya na ito na as an economic place. Tapos pwede niya itong gamitin as adaptive reuse process structure. Sarap po yan sa goal me po kaya may Pig-establisar sa nasambit na barangay ang heritage site kan 1846 bilang almacensya o warehouse kung saan pigbagsak ang mga produkto na pigbiyahe sa Bicol asin Naga River. Pigtawan doon kan profesor na naging dakulan papel kan edipisyo sa pag-uswag kan Nueva Cáceres ngunyan syudad din Naga naging administrasyon di Correo o post office an almacensya ba gumagin karsel. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, City Nutrition Office asin sarong civic group nagsararong puwersa sa pagpapakakan asin pagtaong bitamina sa mga kaakiang malnourished sa syudad din Naga. Ang detalyas kayan hali kay Paulo de los Santos. Sa tabang asin suporta ka mga civic organization, padagos ang kampanya kan lokal na gobyerno kontra sa malnutrisyon sa mga kaakian sa syudad. Kung saan pirang mga kaakian sa barangay ang natataonan ng libreng mga bitamina asin nutrisyon sa paagi kang supplemental feeding. Aldaw na Lunes, sa ginibong regular na flag raising ceremony,
Formal namang idinunar kang Naga City Eagles Club sa lokal na gobyerno sa kapusugan kang pinirbahang BOA ang pagtao kang nasambit na civic organization ng financial na asistensya para sa programa sa pangangataman kang mga malnourished children sa barangay kung sa inapili kang grupo ang Barangay Kalawag na igwaning tulong mga inaatamang mga malnourished children sa paagi kang Naga City Population and Nutrition Office na nagtatao ng supplemental feeding dangan multivitamins para sa mga aki na madurar sa 4 na bulan. Sigud kay Mr. Ron Nabanya, ang presidente kang Naga City Eagles Club, saro sa naini sa mga manainlain na programa kan sa indang grupo na makatabang sa komunidad dangan dakulang orgulyo ninda na maging katuwang kang gobyerno lokal sa programa kaini na labanan ang malnutrisyon sa mga aki. Sa mga regular na duty mi bilang sarong miyembro kang Eagles Club, Naga City Eagles Club. Ang programa na ni saro ni para makatabang ang samuyang club sa syudad, lalo na sa mga malnourished children sa city. So, we're given the privilege na makatabang kami for 120 days. Duman sa mga underprivileged children, lalo na itong mga malnourished, digdi po sa Barangay Kalawag. Sa presente, labisa 400 na mga malnourished children gikan sa 27 barangay kang Naga ang nasa lindong kang programa kang syudad na padagos na inaataman asin binabantayan ang nutrisyon. Kung sain, bukas man sa pag-ako ning suporta gikan sa mga donors, international agencies, asin maging sa mga civic organization. Kung sain, bukas man ang gobyerno lokal sa pag-ako ning dugang pangsuporta gikan sa mga donors, international agencies, maging mga civic organizations. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sunina. Mientras tanto, City Social Welfare Development Office nagpapatos na nin mga regalo katakod ka nagdadangadang na Paskuhan sa syudad ni Naga. Ang detalye sa kay Paulo de los Santos. Bilang preparasyon para sa Paskuhan 2022, pigpuuna na kan City Social Welfare and Development Office o CSWDO sa Naga City Civic Center ang repacking sa mga gift packs na ipapanao sa target na 35,000 na recipients. Sigun kay Annabel Vargas, pamayo kan CSWDO, kan nakaliis na Martes, Nobyembre 15, pigpuuna ng i-deliver kanday na pigsambit pang suppliers ang mga bagas asin Noche Buena products sa lokal na gobyerno kan syudad din Naga. Tanganing mapaunan ng repacking kan Nobyembre 17. Pigsabi pa ni Vargas, nasa 9 million pesos ang kantidad kan fondo na pig-alokar para sa nasambit na programa ngunya na taon. Target ang 35,000 na katao kung saan kabali ang solo parents asin ginhawang na geno beneficiaries na tatawan ng tigsarong gift packs laman ang 2 kilo nin bagas, sarong kilo nin spaghetti sauce, natatawan ng tigsararong gift packs laman ang 2 kilo nin bagas, sarong kilo nin spaghetti noodles, spaghetti sauce, sarong karton nin keso, asin 2 lata nin corned beef. Nakatalaan sa Disyembre 1 ang distribusyon kan nasambit na regalo, katuwang ang mga barangay officials, asin piglalauman na matapos sa Disyembre 15. So ang update niyo sa Paskuhan, sa ngunyan, nagpupuo na kami mag-repack. Actually, baka saga kami magpuon, pero ngunyan nagpupuo na ang deliveries kaya itong mga goods para sa Paskuhan. Pero ang target mi kang Paskuhan is pagpuon po kang December 1, yaon na po ang distribution. So, ang plano, gabos na sektor, sararuan na lang ang pagtao. Sa barangay, yaon na ang PWD, yaon na ang senior citizen, yaon na ang solo parent. So, sarong tarauhan na sa lain. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo de los Santos. Huring bareta, libreng childbirth registration ginibo sa City Hall kan Naga City Council for the Protection of Children katakod kan Children's Month Celebration. Ang detalye sa kay Joel Sulina. Niruso ning ginatos na mga magurang ang ginibong free childbirth registration kan lokal na gobyerno sa panginot kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children katakod kan 30th National Children's Month na taunang ginigibo para sa mga kaakian na daipaning birth registration na labi kaimportante para sa mga kalakawan sa gobyerno urog na sa pagklase kan mga ini. Sa entrevista kay City Civil Registry Officer Maria Dolores de los Reyes, katuwang sindak ang programa kang NCCWPC
asing kang National Statistic Authority para man irehistro ang mga kaakian na saro sa mga diretso asin kapakanan kan lambang aki na magkaigwaning rehistro na iyong mapatunay na sinda sarong Pilipino asin konstituentes kan sarong lugar sa paagi kang nasambit na programa. 30th National Children's Month, saro sa mga aktibidades na naka-line up ang birth registration kasi manunugod po baga sa mga aki. And importante po na igwaning birth certificate ang mga aki. Ang satuya pong theme nun yan, kalusugan, kaisipan, asin kapakanan ka mga aki. And kapakanan, kung ang pag-iisip na po ang kapakanan, ang future kan si mga aki, primero kaipuhanan po ng igwaning birth certificate ang mga aki. Tapag laugpasan na pag-enroll sa pag-eskwela, ang primerong pigahagad na basic document iyo po ang birth certificate. Apera kan child birth registration, isinabay naman ang iba pang mga serbisyo na pinagtatao kan City Civil Registry Office, siring kang correction kang entry sa mga birth certificate, late registration asin iba pa. Nabiman ang pasalamat ni Mrs. Sheila Pesimo kang Barangay Pacola na igwaning siring ng programa ang gobyerno lokal na dain na sinda magastos ning nakula para man mairehistro ang mga aki. Nadangog ko na may libreng araw kani. Kaya di po ako nag-alinlangan na mag-iditulos. Nag-amay po kami ta. Sayang kang pagkakataon nga ni sir. Dakula pong tabang araw po kang mga naka-late register po o kaya may mga mali sa pangaran na mahal po baga ang pagparibay kaiyan. Dakulang tabang po sa sarong magurang na igwa po kamong arog kanihong ning programa. Marurumduman ng Siyudad Dignaga sa mga binibisto sa nasyon na bilang child-friendly city, uliman sa manaylain ng mga programa asin mga proyekto na nagtataong proteksyon asin nagpapauroga sa pangangatama na kan mga kaakian. Para sa Nagangunya News, Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunya News. Sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nelly Diasis asin sangguniang panunsod kanaga asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inan sa indong naging paribarita Roy San Ramon, mabalos kan sa indong pagantabay, masunod na sa tong aramon. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Naga. Overall, most competitive component city is from the province of Camarines Sur, Naga City. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naiipon, nakaraan at alaala na kay ganda. Ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan, at sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bagong ngayon. Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging Nagenyo.
sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroong di magbabago. Proud ako maging Nagueño. Maraming beses dilim nagdaan, bayan ay sinubukan. Dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroong di magbabago. Pakikipagkapwa-tao, dedikasyon sa bayan ko. Proud akong maging Nagueño. Na lang pilista ang pag-usad sa aming balayaw na pagtumulan. Proud ako Nagueño. Proud ako Nagueño. Proud ako Nagueño. proud akong maging Nagueño. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Maray na pagkaagaliwat mga tugang, nagbabalik ang programa ngunya na pagkasabado aning Satong Aramon program para sa edisyon ngunya na pagkaaldaw ning ika-19 ning Nobyembre tong 2022. Sa technical side nakatuwang manggirarin niya to sinda Benjamin Calio Jr. siring man si Kim Aljon na Ponyado. Live na naantabayanan sa mga nasambit na mga network siring mga online pages na nasambit kasabago ni Roy San Ramon. Ini po ang sa inyong lingkod, Paulo De Los Santos, nagpapaabot ng good morning sa kabos sa mga nag-aantabay sa radyo natin Naga, siring man sa 105.5 radyo Bicol Idol FM, yan. Bicol Idol FM. Naging irit na pati si Pading Kim. Anyway, sa tutuyang pag-uurulayan mga tugang, ini yung mapadapitig diyo sa duwang bagong eskwelahan na planong ipatugdok kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga sa masunod na taon na 2023. Yun niyo si matao pang kasimbagang dugang na kasimbagan sa problema kang syudad na pagpaparadakol ang mga estudyante mantang limitado ang espasyo kan na mga eskwelahan digdi sa syudad para sa mga dugang na classrooms. Anyway, ini yung bagang Mabolo Integrated High School. And ini yung sarupang eskwelahan digdiyo sa sitio sa Lunggigi, Barangay Kararayan. Planong ipatugdok next year. Ini susog sa pagkipag-ulay kang prensa ki Alcalde Nelson Legacion. Sa presente ang Department of Education digdi sa Syudad din Naga, particularly ini bagang City Schools Division digdi sa Syudad din Naga, nagpapadagos kang sa indang pagkompleto kay ni mga rekisitos na pigahagad kang national office kay ning Department of Education tanganing maitugot as in maipadagos ang execution kan LGU na magpagibo ning mga dugang na public schools. Ini yung tigsabi ko na subago, Mabolo Integrated High School, and then ini yung sarupang public school dyan sa Salonggigi, Kararayan, Camarines Sur. Elementary school da ini mga tugang. And sigon ki DepEd Naga Division na Information Officer Jerome Valdemoro, dakulang bagay na igwanin na nakatalaan na ipatindog. Dahil man nakatalaan, dahil pa man na schedule, alagad plano na maipatugdok sa syudad next year, 2023. Kada taon, igwaning nagpapakol sa 20% na mga populasyon ka mga estudyante dito sa syudad, mga public school pupils, sa elementary as in secondary. And kasabay man kang pag-transfer man ka nagkapira mga estudyante sa gikan sa mga ibang lugar,
And syempre gikan man sa private schools, ta isi kay nindo mga tugang ang epekto kang COVID-19 pag-abot sa finances na mamati pa sagkod ngunyan ang epekto kay ini. And ehemplo man sa na ini mga tugang, for instance baga dyan baga sa Naga City School of Arts and Trade, dahil man dahil sa dakol ang transferees dyan, kundi kulang na kulang ang mga school buildings. Alagad dakol estudyante. Mga 20 classrooms ang kaipuhan dyan. Paling Benjamin, ang kaipuhan dyan sa nasambitan na eskwelahan dyan sa Barangay Sabang na dating Sabang National High School. And iniman, temporaryo na sanang nagsusubli ding mga public school teachers sa ibang public school sa siyudad din Naga, hulita kakulangan kan teacher, alagad dakol na mga estudyante. Mga tugang sa iba pang pag-uurulayan sa pagbuelta kang programa. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig sa papano ni. Dahil na kami may tubig man igdi, baka kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyan man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaakit. Pag mamaot ko talagang makatulay man igdi sa muya, baka walang para sa diri mi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, di namin sila masasakitan ta. Pag-abot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Kami anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. May kakan sa kuyang pamilya. Salamat. Kami po na taga-digdi sa Zone 2, Smallville, Hawa, Del Rosario. Taos puso po kami nagpapasalamat sa gobyerno lokal kang Naga City sa pamamayo po ni Mayor Ligasyon na siya pong nag-aprobar kang samuyang tinampo digdi. Salamat pong maray. Salamat po, Mayor. Pagka maagi po kami, marugion po igdi kasi mga daga pa po ini. Bale, nag-aagi lang nga po kami dyan sa baba kasi dyan po sa baba, sementado. Benepisyo po, malawak na po ang agihan mi. Kung may motor po, makadiretso na po digdi, pwede na po siya digdi mismo mag-agi sa muya. Di na po kami madipisilan, makarga pa, maharayo, harani na po sa muya. Pati po yung mga senior mi, kalakon man po kami iding senior, naglalakaw-lakaw po sinda iding sa pagkaaga, nakakapag-ro exercise na po sinda igdi. Maray po para sa indang. Mga tugang, uyan na ang programang Satong Aramon. Nagbabalik ang programa nga Satong Aramon para sa edisyon ng pang-Sabado ang mangunya na aldaw. And mga tugang bago niya to maipadagos sa tuyang pigo-urulayan ngunyan at yung kunamo na ning good morning si Madam na Annabel Vargas, si Rimasayang mga pag-iriba dyan sa City Social Welfare and Development Office na sa presente, sagod sa presente nagpapadagos kan sa indang pag-repack kang mga regalo kang lokal na gobyerno sa mga beneficiaries para sa Paskuhan sa masunod na bulan. Mayo ini ang pag-uulay niya to at yan, alagad pagirumdum muna sa mga kandidato para sa barangay and SK elections nating talaan sa Oktubre 30, 2023. Igwasanan ning limitado na prescribed expenses sa pag-abot sa karampanyahan na day pa sa presente day patig tatalaan tigi schedule kang COMELEC. Igwaning 3 pesos per voter sa barangay ang pigtutugot na gastoson kan mga kandidato na may political party. Mga affiliated sa mga partido. And 5 pesos man para sa mga independenteng kandidato. Alagad susugman ki Atty. Michael Julia Jr., ang election officer kang COMELEC Naga asin na parataraman kang COMELEC Camarines Sur. Attorney, good morning kung nag-aantabay ka. Dapat ang ideally ang barangay and SK elections dapat mayong partisan dyan.
alagad sa presente yun ni ang yaon duman sa reglas na pigpapautob kan na gobyerno digdiyo sa eleksyon ining 3 pesos to 5 pesos na gastuson ka mga maboto o maboto bako mga kandidato para sa nasambitan ng pirilian. And mga nasambit na kantidad na ini pigpapasunod kan COMELEC National Office sa presente mantang mayo panin direktiba manungod digdi. Iyan ang malinaw ngunyan para sa mga kandidato. And sa election registration board meeting nagigibuhon kan COMELEC makalis ang last day kan voters registration sa Enero 30, 2023 pumapon kita sa December 9, 2022 digdi maaraman ang consolidated number of voters kada barangay magpreparar na kang sa indo mga fondo mga tugang mga kandidato sa barangay and SK election. Pigsabi pa kang abogado si Attorney Michael Julia na ang gastos iyo dapat anlaman kan statement of contributions and expenditures o SOSED. Iyon ang dokumento na pigsusumitir kan mga nagkandidato makalisan eleksyon ganador man o bako. Iyan ang saro sa mga dapat na tandaan kang mga kandidato. Whether you like it or not, whether you won or you lose the elections, kaipuan mo sumiter kang SOSE. And yaon nakapalaman sa SOSE ang kantidad kang mga sabi ng financial support gikan sa pribadong sektor, and syempre sa imong gastos sa mga campaign materials, particularly attached ining resibo na resibo kang business establishment kung saan kamo mga tugang nagpa-imprenta kang sa indong mga campaign materials such as flyers, posters, siring man mga tarpaulins na igwanin prescribed sizes na limitasyon, which is iyan ang pag-uulayan sa candidates forum. And yaon man sa sabiyon tanang Omnibus Election Code kundi ako napapasala. And mga tugang digdi sa candidates forum man na itutokar ini yung mga pigbabawal, ini yung mga pigtutugot na gibuhon mantang kan mga kandidato mga kandidato tuyong ining inaapod na kan apod kay ni ito bagang campaign yon. Campaign period na day pa natatalaan sa good sa presente. Ang magbalgar sa mga do's and don'ts particularly ini yung pagbakal ning boto, pagpabakal ning boto, and then ini yung man paskil ka mga lalawgon, mga campaign material sa mga government buildings, government properties masapo kamo ning mga mga taon ning pagkakarsel na day mababa sa sarong taon asin na day malampas sa 6 na taon, kabali naman po ang disqualification sa pagtukaw po nindo sa man na public offices and kawaaran ng diretsyo na makaboto, which is man po ini nakasurat sa Batas Pambansa 881 o an Omnibus Election Code of the Philippines. And sa mga botante, magpreparar na kamo kan sa indong mga requisitos, tanganing kamo mairehistro na po kamo. Kung kamo po minor de edad nasa 15 to 17 years old, mga first time voter ini Kim, magpasiring na po kamo dyan sa COMELEC, opisina kang COMELEC, aramon po ang mga requisitos na re-require kang nasambitan ng komisyon para sa indong pag-register bilang botante para sa barangay and SK elections. And duman man po sa mga ma-reactivate, magpasiring na po kamo, kamo po day nakaboto ning duwang surunod na borotohan. And para man po sa mga mapabago ning status, welcome man po kamo sa COMELEC, and sa mga ma-transfer for at least 6 months dapat yaw na kamo sa sarong lugar na naka-star kung saan po nindo gusto na
boto. Halimbawa, naglipat ka hali sa Kamaligan, mga 6 na bulan ka na digdi sa syudad Dinaga nagtitinir, mapalipat ka kan sa imong votership, ano po, pwede na po kamo magpasiring sa COMELEC office digdi sa City Hall compound, J. Miranda Avenue, Barangay Concepcion, Pequeña, Ciudad Dinaga. Sa iba pang mga anunsyo, mga tugang sa pagbelta kang programa, makaliis ang nagkapirang commercials. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor sa delegasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga kurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunya na dakula na tapos magayon pa, magiging siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka sa magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya. Napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Dati po, grabe ang baha migdi, lalo kung makusugang oran, mayong makaagi, pati mga eskwira. Kaya po kung mayong-mayo kami, dahil kami makaagi, matios talaga kung mayong masubli sa katarain. Tubig po dyan, naglalangkaw, tapos nakakalot itong daga, di nagiging garubalo na. O, mahirap na po mag-agi dyan. Nagpapasalamat po kami kay Mayor, tanatabangan kami kantulay, may napagibuhan yung paagi na dahil na kami bahaon. Saka makatakot po baga kung naguguho na, dahil maarang pagturog mo pagbanggi, pagmata mo kaatong na. Naging rahay po ngunyan, maana naging problema ang mga tao kung ano man kakaipuhan o igwa bagang emergency, madali po makaagi. Maday na po siya nagbabaha. Kaya dakula may pasalamat po yan kay Mayor. Papasalamat po ako kay Mayor sa pagtabang sa muyag sa tulay kan sa muyang residente na Sonapor. Saka po itong mga tao na nagpakaray po kayan, gawa. Dahil may po gaanong listado, pasalamat may manggararit, pasinda po ang nag-ikot. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Nagbabalik ang programang Satong Aramon with your service, Paulo de los Santos. Ini yung pigsabi ko kasubagong pag-uulayan niya to after kay ini yung pig-urulayan niya to na mapadapit digdiyo sa pagirumdum kang COMELEC sa mga kandidato para sa barangay and election sa 2023. Ini yung Paskuhan 2022 na pigigibo kan lokal na gobyerno every December. Ang katuyang kay ni makatao ning regalo para sa tuyang mga beneficiaries na nakalista sa barangay na pigko-konsiderar bilang mga indigents. Ini yung 35,000 na katao kung saan kinababalihan naman inyo ka mga solo parents and mga membros ng ginhawang na ganyo program. Ini ang aandaman ngunyan kang City Social Welfare and Development Office. Kaya ngunyan, magdiyan po kamo sa Naga City o sa Naga City Civic Center diyan sa Kataid baga, Baong Kataid ka talikod, likod kang City Children's Affairs Office. Riyaon dyan si mga personahes kang nasambitan ng opisina nagre-repack kay iniyong mga Noche Buena goods such as iniyong sarong kilo nin spaghetti sauce, sarong karton nin keso, asin 2 lata nin corn beef, kay iba pa na 2 kilo nin bagas. Eyo iniyo ang laman kada gift pack na ireregalo kan lokal na gobyerno para sa 35,000 na mga beneficiaries para idiyo sa Paskuhan 2022. Sigun kay Annabel Vargas, pamayokan si SWDO kana nakalis na Martes, Nobyembre 15, pigpuuna nang i-deliver kana day na pigsambit pa nga suppliers ang mga bagas as Noche Buena products sa lokal na gobyerno kan Syudad Dinaga tangan ay mapuuna ng repacking kan Nobyembre 17. Malinawon talang mga tugang, bako lang kang Nobyembre 17 piglauman kundi ngunyan na simana. Nagtigpo na tanganing pagsapit kang December 1, makapuuna sagkod December 15.
Kasi iyan man yan ang target na timeline kang nasambitan ng opisina na tapuson iniyong Paskuhan 2022 sa December 15. And yan ang latest mga tugang digdiyo sa Paskuhan 2022. Ang PIDAW o ang Persons with Disability Affairs Office, ang OSCA ng Office of the Senior Citizens Affairs ay guwaman ning sa diring gift distribution para sa indang mga beneficiaries. Abangan ang mga detalyes kay ni sa masunod na semana mga tugang, mga Lunes sagkod Biyernes igwa na kita ning bareta mapadapit diyan. And sa sunod na pag-uulayan niya to mga tugang, mapapwera diyo sa Paskuhan na pigaandaman sa December, ini yung River Esplanade napadago sa pigtatapos. Nag-conducer ning ocular inspection si Alcalde Nelson Legacion kan aldaw nin Lunes kaiba si DPWH 3rd District Engineering Officer Engineer Alexander si Romero Doloiras Engineer Romero Doloiras siya ang nakatukaw niyan na engineer kang 3rd District Engineering kang Department of Public Works and Highways. Syempre di man mawawara ang city engineer na si Alexander Canning danganing hilingon ang padagos na patrabaho dyan sa Esplanade o Boulevard Project sa Barangay Tabuco na igwang road component sa area kan diversion road na naghahanggilid sa Bicol River sagkod sa boundary kan Naga Milaor dangan iko-konektar sa Almeda Mabolo Bypass Road. Sigun kay Alcalde Nelson Legacion, nakatuyuhan kan na pagbisita sa patrabaho iyo na masiguro natultulan implementasyon kan proyekto kung saan sagkod sa ngunyan maabot na sa area kan Sagop Creek ang patrabaho. And kung saan man igwa na sanang apwera kan na road component igwa man ikakaag na more or less 25 meters na lakbang natulay na masumpay sa ibong na pangpangkang Sagop Creek na igwa ng nakatagamang 45 million pesos na budget na naipakiulay kan LGU Naga sa DPWH as in DORT sa lindong kan na 2023 annual budget para sa makabalyuan na mga maagi sa lugar oras na makompleto ini. Labi pa sa 0 kilometro ang kaipuhan na makongkretong tinampo na igwapang components nin 3 lines. Kabali iniyo sa Forest and Ormids Program. Forest and Ormids Program kan lokal na gobyerno under Mayor Nelson Legacion Administration. Kaya igwan ning 3 lines o greenscapes. Kasi isi kayo nindo mga tugang ang LGU Naga ngunyan sa presenting administrasyon ni Alcalde Nelson Legacion. Mayor, good morning ko nagaantabay ka. Igwa maning pagmakulog sa kapalibutan. Kaya igwa ning programang inaapod na Forest and Ormids Program kung saan nagtigtatanuman nin mga kahoy ang mga easement lands kang syudad. Easement lands kang syudad. Tanganing malikayan ang water encroachment, especially itong mga nakalukar sa mga saradit na salog, inapod niya tong sulong o creeks. And alain kayo yan, 3 lines o greenscapes, igwa man yung pedestrian as in bike lanes. Kabali na ang parking slots na parte pa ka nasaro sa mga priority project ang hahamanon sa Bicol River Esplanade o Boulevard na mataunin gayon as in atraksyon na maging trabaho sa negosyo kabali na ang solusyon sa pagbawa sa problema kan trapiko sa kasentro kan syudad din Naga. Ayan ang paglauman niya to mga tugang kung bako sa 2023 sa 2024 matapos ining river project na ini. Alagad ang dakulang bagay digdi mga tugang talaga kung ako nga hapoton is itong business opportunities para sa tuyang mga nagpupun-pun magnegosyo. Kung matapos ini pwede ka mo mag-lag ning pwesto dyan. Tahuli tayo ini yung Esplanade na ini. Yaon naman dyan si recreational park na paplano kan lokal na gobyerno. Concert field as in iba pang mga makaaliw-aliw mga makalibang-libang na mga lugar na maatrakar bako lang ning mga bisita hali sa syudad kundi mga bisita, mga turista hali sa mga kataid na mga banwaan digdi sa Camarines Sur.
Mabuelta ang programa mga tugang makalis ang nagkapirang commercials. Mayor sa niligasyon po. Dako lang pong pasalamat may tigdi sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang onra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kaming agihan. Ini araw kayan, kung nahiling ko nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali. Saka mayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura ka to, puro plastic. Mayo siya paginabang, kasi gano'n lang talaga siya kadlagan. Katong mag-ibo na siya, araw kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali ako nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayan kani sa kasarupan ngunyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, yun na sila dito, nagbubusin ng basketballan, okay na. Kay Mayor Ligasyon, asinan sa iyap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang sa iya pong naisipan digdi yung proyekto sa muya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawing. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ning basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni yung naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdarakol hanggang tinampo ang tubig. Ang tubig digdi sa muya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibumangkan sa muyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si na inot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyo na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-erok sa Sabang. Ini pong trabahong iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwanan ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Ligasyon ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Tugang, uira ang programang Satong Aramon. Nagbubuelta ang programa nga sa Tong Aramon program with your service Paulo de los Santos. Good morning palan ki Bert Olabiaga nagantabay gikan dyan sa Barangay Pacol, Syudad Dinaga. Makamurumundo ini yung bareta na niyo sa mga maawat na mag-service sa barangay. Ang barangay NSK elections sa postpone na naman sa December kunta, December 5 kunta ni kaso matig susog sa sarumpig pasar na lay kang saro sa mga high-ranking officials sa gobyerno, madapat na i-reschedule na naman. And yan ang initial na impormasyon sa October 30, 2023. Ang unyan mga tugang ang pag-uulayan niya to mapadapit naman digdiyo sa Barangay San Francisco Kap Nepomuceno ko nag-aantabay ka, good morning. And syempre sa mga nag-aantabay man dyan sa nasambitan ng barangay na iyan. Igwa po kay kamo dyan ng historical site. Dating almacencia, naging warehouse kang panahon ka mga Kastila. Iniyo establisar kang 1846 naging almacencia o warehouse na istakan kay itong mga produkto na biyahe dyan sa Bicol River, sa Codnaga River, matanganing ipadara digdi sa Nueva Cáceres. Iniyo nga lugar na ini naging backbone kang economic run kay ito kan Nueva Cáceres, kaya ang nakulaon man na naging papel kay iniyo sa progreso kan Nueva Cáceres nangunyan Syudad Dinaga. And sa rupa kay ni mga tugang dapat ang gibuhon digdiyo din na dapat kudta na demolish.
i-adaptive reuse na sana. Pag sinabing adaptive reuse, mga tugang, yung iniyo ang gawi ng pagpreserbar kang mga historic as in mga heritage na buildings, tanganing gamiton sa ibang bagay. For instance, baga mga tugang dyan baga sa Kalabaan kan General Luna Street, iniyo bagang sarong inaapod niya tong fast food chain, sabi da, restaurant na dayan, bako na dayan fast food chain. Pero anyway, iniyo bagang Socorro Abella Building na peg-establisar 1930, pre-war pa yan pre-war. And instead na ipagaba, tig-preserbar na sana, pig-koloran base sa kolor kang kumpanya kang sarong restaurant dyan, and then ginamit bilang kakanan na nagtataon ng kaugmaan sa mga bida ang saya kung baga. And saro man ini yung katakod kang Socorro Abella Building, kundi ako napapasala ang kaparte pa yan kang Socorro Abella Building, yung halaba na kulay puti dyan sa nasambitan ng iyan tinampo haranina dyan sa may dating SM Shoppers Mall. Kataning lang yan kayang sarong Chinese restaurant na 1950s pa na establisar. Ginebo man ining drugstore, pero instead na otron niya to, instead na tig-demolish, instead na pigraot, si original design, mga 1930s na design, pig-preserve and then pig-reuse. Yan ang inapon na adaptive reuse, mga tugang. Iyo man iyan ang pig-tutulod kang Nueva Cáceres Heritage Movement Incorporation, na pinamamayuhan ni Ateneo de Naga University History Professor Leo Paulo Imperial, na sa mga pamilya Enrile na may sadiri kayang heritage site and then instead maut man kaya ka nga pamilyang ini magbugtak diyan ning development site alagad kung gusto mag lag ng development site dyan, dapat i-considerar man ang importansya, historicity, ini yung cultural and historical significance kayang almasen siyang iyan na naging administrasyon de Correo and then naging na provincial jail. And dapat kayo ni susugman kay Councilor Jose Perez ang chairman kang Committee on Culture and the Arts, kay puhan na mapag-ulayan kang sanggunian kang committee sirimang kang pamilya Enrile ang development na maut kang pamilya dyan nin mantang mayong nababalgar na lay ini yung Republic Act 10066 o ang National Cultural Heritage Act of 2009. And dapat kay niyo may preserbar and then magamit man sa iba pang bagay na naday malulugi ang may sadiri. And mayo man ning masasabi ang ibang public private entities na mayo nga daan ning say dyan ang lokal na gobyerno igwa po tabi ta isip po kay nindo igwa po ning ordinansa ang lokal na gobyerno kang 2003 na nagpapautob kay itong mga dapat na sunodon para sa pagpreserbar kang kasaysayan o historya as in na kultura digdiyo sa syudad Dinaga. Ini mga historical sites na ini. And saro pa kay ni mga tugang may pakiaram as in poder ang lokal na gobyerno na pugulan ang subot demolition kan historical site huli sa yun nga nito mga polisiya na may katuyuhan na mapreserbar ang siring na struktura mapa-private owned man o government. And sabi kayan ang susugman sa konsehal dati iyan na propriedad kan provincial government kan Camarines Sur. Takaidto ang naga iyan na pigko-konsiderar bilang capital kang Camarines Sur. Kan 1948 kang maging independent component city ang syudad, syempre naghali naman digdiyo si opisina kang provincial government na ibugtak na dyan sa banwaan kang pili, and then garo na pabayaan na ini yung property na iyan sagkod na may pabakal sa mga Enrile. And ang piguulayan kay digdi mga tugang si location kay ni yung matter bako man kung si Isay ang may sadiri. So since na iyan
cultural site, heritage site, historical site, dapat may gibong action kay ni, which is maninigo man talaga na may maginibo ang local government para digdi para sa pagpreserbar kay niyong nasambitan ng lugar. Ang tamang oras, yaon sa indo mga orasan, ano po, mabolta ang programa, makalis ang nagkapirang commercials. Nandito na, wala naman nakikita, nararanasan. Ang saya natin ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. Papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Ngayon na, nakagat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana upang nasasabigan, nangangatawan sa tutungan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now again tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang tinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, handang nauman. Nagana, masasaligan. Nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana. Mga tugang, uwi na ang programang Satong Aramon. Nagbabalik ang programa nga sa tong aramon na program with your service Paulo de los Santos. Bationg ko na muna ning good morning mawang pagantabay si Reynaldo Baylo, nagantabay gikan dyan sa Barangay Pakol. Talagang ngirit ka mo. Dyan sa Barangay Pakol, Syudad Dinaga. Ini yung mga tugang, ining emergency housing assistance baga tano daw ta ngunyan lang iniyo pig tao kang National Housing Authority sa satuyang mga kahimanwa digdi sa Syudad Dinaga na naapektaran kang bagyong Tisoy. 2019, 2020, 2021, 2022 haros mga matulong taon.
tano daw ta ngunyan lang na taon na 2022 kang November 15 lang na ipanao ini yung 5,000 pesos na cash assistance para sa mga pamilya na totally damaged ang kaharungan kang Disyembre 2019 kung kusarin nanlamasa si Bagyong Tisoy. Igwa kayo nin paliwanag si Annabel Vargas, kaang pamayo kang City Social Welfare and Development Office di sa Siyudad Dinaga. Kadakol-dakol pa da kay mga tugang pig-agian ng mga proseso tanganing tanganing mapatapos giraray ini yung pigahagad na mga dokumentos makumpleto tanganing dagos ng distribute ini yung cash assistance para sa toya mga nagenyong apektado kang Bagyong Tisoy ini mga totally damaged. Kundi ako napapasala nasa more or less 24,000 na mga nagenyos sa interong syudad, 27 barangays mga nakalista digdiyo sa mga barangay hall. And sigun ki Engineer Rolando Ramos an officer in charge kana District 2 kana National Housing Authority sa Camarines Sur and Camarines Norte District Office pig-abot nin 2 taon ang paghalat kan mga beneficiaries na mga affected na mga persona o mga pamilya na pig-assess kan barangay as in DSWD na totally damaged ang mga harong kada barangay kan natamaan kan Bagyong Tisoy. Ini ang huli sa inagyan na pagproseso kan mga dokumento na naisumiter sa National Office kaya mampalan sa National Office pa kan ahensya bago matawaan ning fondo kan gobyerno nasyonal. And yan ang paliwanag kang National Housing Authority. And siring man Ma'am Annabel Vargas ang pamayo kang CSWDO o City Social Welfare and Development Office na padagos ngunya na nagtataon ning aksyon lalo na sa mga kaakian mga aki na dapat nyatong atamanon dapat padangaton bako lang sa laog kang pamilya kundi kang komunidad. And ingat-ingat po pala na sa mga magurang and sa mga estudyante sa mga elementary schools kasi kang sarong aldaw diyan sa Julian Meliton Elementary School igwa kitang nasagap na impormasyon gikan ki Kapweweng Regmalos good morning sa imo Kap kung nagaantabay ka may saro diyan na estudyante na subuot susundon kudta kang sarong persona na dayman bistado kay itong estudyanteng ito ay igwa ning kotse. And then ang maray pa kay ni maray man na nangyari nakitusayan si sa iyang teacher dita aram kung sa iyang teacher na advisor o teacher sa subject or teacher sa eskwelahan. Nakitusayan ining teacher tapos ini yung estudyante duman sa personang dayman bistado kang pigsusundo. So iyan na tamang lakdang makudos duman sa teacher na iyan kung si isay man iyan nalikayan ang sarong insidente nin pangkikidnap kan mga aki digdi sa Siyudad Dinaga. Sa iba pang pag-uurulayan niya to mga tugang ini yung mapadapit sa nutrition program kan lokal na gobyerno. Oy, congratulations palan sa mga na-awardan kasuog kang Webes na hapon dyan sa Regent Hotel. Ini yung nutrition awarding napigibo kang City Population and Nutrition Office katuwang ang National Commission on Nutrition and Population kundi ako napapasala kay ning ahensyang ini nagkaigwa ning awarding para sa mga barangay workers, barangay volunteers nag pepreserbar kang nutrisyon lalo na kan mga kaakian sa mga barangay. Sa tabang kan mga civic organizations padagos ang kampanya kan lokal na gobyerno sa malnutrisyon sa mga kaakian sa syudad kung saan pirang mga kaakian sa barangay anatawanan nin libreng mga vitamina as in nutrition products sa paagi kan supplemental feeding. Ini saro iniyo sa mga pig kokondusir kan lokal na gobyerno supplemental feeding. Yaw na dyan si hot lunch feeding kung saan pig papakakanya to si sa toya mga kaakian tig papangadalan ang mga magurang mapadapit sa mga nutritious na mga kakanon tanganing masimbagan ang problema kang malnutrition, undernourishment kang mga aki di Siyudad Dinaga. Isita naman baga mga tugang pag malnourished ang sarong aki
magdakula iyan, mahirilangon, maluya, limitadong maray an sa iyang kapakinabangan sa komunidad. Aldaw na Lunes ginibo sa regular ginibos sa flag raising ceremony porbal ng pigdonar kan Naga City Eagles Club sa local government unit kan syudad sa kapusugan na pinirmahan na memorandum of agreement para man sa pagtao kana sa meet the civic organizations nin financial assistance para sa programa sa pangangataman kan mga malnourished children sa barangay kung saan na napili kan grupo ang barangay Kalawag na igwanin tulong pig-aatama na malnourished children sa paagi kan Naga City Population and Nutrition Office sa pagtaon ni na supplemental feeding dangan multivitamins para man sa mga aki na madurar sa mga aki na papainomon kay ning vitamins sa laog ning 180 días. And nanggad magralangkaw ini mga aking ini masakit man sa mga adults na ang langkaw, ang size kang hawak, pang-aki. Mabakal dyan sa SM, tama Christmas bonus sa December, mabakal ning gamit bagong bado sa December, mahanap duman sa kid zone. Sa ditkan lawas, arugan sa indong lingkod, ang size, kid size. And sigun man kay Mr. Ron Abanya, presidente kan Naga City Eagles Club, saro sana ini sa mga manlain-lain na programa kan sa indang grupo na makatabang sa komunidad, dangan dakulang orgulyo ninda na maging katuwang kan LGU Naga sa programa kay ini laban sa malnutrisyon sa mga aki. Sa presente labis sa 400 na mga malnourished children gikan sa 27 barangay kan syudad, ang nasa lindong kan na programa kan lokal na gobyerno na padagos na pig-aataman asin pigbabantayan ang nutrisyon na huli kunsain bukas man sa pag-ako nin suporta gikan sa mga donors, international agencies, maging mga civic organizations. Kay baga ang mga tumasinong Bicolano, mga doktor na nag-graduate sa University of Santo Tomas, katuwang kang City Population and Nutrition Office sa mga programa, mga kalakawan, mapadapit sa may kanaaraman sa nourishment kang mga aki, bakula kang mga aki, magin kang mga magura, mga ina na nagbabados. Ang tamang oras yaon sa indong mga cellphone, sa indong mga orasan, mabultada ang programa, makalihis ang nagkapirang pagirumdum. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor sa delegasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga kurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunya na dakula na tapos magayon pa, magiging child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Antes at sa tuyang pamamaaram na paramentras mga tugang, batiyon ko na muna ning baubang pagantabay si JN Flor kang barangay Tabuco, Syudad Dinaga, and siring man ki Vincent Verdejo nagantabay gikan dyan sa barangay del Rosario. Pabutong ko na muna pala ning congratulations ang mga naawardan dyan sa kuyan kaso kang nakalihis na mga nakalihis na Huwebes dyan sa Regent Hotel, dyan sa Nutrition Awarding, Naga City Nutrition Awarding. Mga supplemental feeding volunteers nakaresibin ng mga award. Top 10 si Rosa B. Gabiaso, Barangay Carolina. 9th place si Laika Marie Argente kang Barangay Sabang.
And sa 8th place, Rochelle B. Trinidad, Barangay Sabang, Mangiraray. 7th place, Rosel M. Perez, Barangay Sabang, Mangiraray. Diyos ko, kaya pala Hall of Famer na naman ang Barangay Sabang. Kadakol matitibay na mga volunteers na mamando kang sa indang mga kaakian, mga kaparyentes, mga konstituentes, kana sa indang mga salud and nutrisyon. 7th place, Rosel Perez, kang Barangay Sabang. And Kimirna Guerrero, ika-6 na place, Barangay Kararayan. 5th place, Leia Climaco, kang Barangay Balatas. 4th place, Marites Doblon, kang Barangay Sabang. Sa kabus na Marites, yun ang Maray. And the 3rd place, si Maria Fe Imperial, kang Barangay Igualdad. 2nd place, nangingirit ka dyan. Shirley Senyar, kan Barangay Santa Cruz. And the 1st place, Salvacion Ignacio, kan Barangay Bagong Bayan Sur. Mga na-awardan man sa Barangay Service Point Officers, 10th place si Leonora Bangais, kan Barangay Kararayan. 9th place, Erna Bora, Barangay Dayangdang. 8th place si Rosario Owas, Barangay Bagong Bayan Sur. 7th place si Mayra Puyot, Barangay San Isidro. 6th place si Maria Marlene Baricante, kan Barangay del Rosario. And 5th place si Marjorie Cantor, kan Barangay Triangulo. 4th place Melody Asetre, Barangay Concepcion Grande. 3rd place Nova Atos, Barangay Balatas. 2nd place Alma Plandes, Barangay Calawag. And 1st place Maricris Cuadro, Barangay Concepcion Pequeña. Sa Barangay Nutrition Scholars man na awardan, 10th place Annalina Duray, kana Barangay Tinago. 9th place Carmen Alegre, Barangay Igualdad. Richelle Jimenez, kan Barangay Carolina. 8th place. 7th place Shirley Dasilio, Barangay Concepcion Pequeña. 6th place Lorilina Balmes, Barangay San Francisco. 5th place Julieta San Jose, Barangay Sabang. 4th place Maria Elena Flores, Barangay Santa Cruz. 3rd place Gemma Adupe, Barangay Bagong Bayan Sur. 2nd place Anabel Belmonte, Barangay Kararayan. 1st place Rosalie Nura, Barangay Kararayan. Search for 2022 Outstanding Barangay Nutrition Committee. 10th place ang Barangay Bagong Bayan Norte. Sunod na ini hanggang sa 1st place Tinago del Rosario, San Francisco, Bagong Bayan Sur. Igualdad, San Isidro, Carolina, Kararayan. 1st place Santa Cruz. Ang Hall of Famer, Barangay Sabang. Congratulations kay Barangay Captain na Cyrus Caballero na very speechless kang nakalihis na Webes sa tuyang interview huli sa kaugmahan. Nasinda na naman ang naging Hall of Fame. Pag-abot sa nutrition program sa mga barangay digdi sa siyudad Dinaga. Sa technical side, nakatuwang po niya to sinda Benjamin Calio Jr., siring man sinda Kim Aljon Ponyado. And sa ngaran po kang interong news team, kang ANN News, Sir Jason Nyola, Chief kang Commission on Communications Operations Division, kan City Events Protocol and Public Information Office. And ini po ang sendong nakaiba sa satong aramon program mo niya na Sabado, Paulo de los Santos, mabalo sa pag-antabay, iringat po gabos. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan.